ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯄꯥꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯈꯨꯔꯥꯅ ꯌꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯇꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗ ꯃꯈꯨꯔꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯈꯥꯏꯕꯤꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯤ ꯊꯤꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯄꯥ 30ꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯕ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯊꯤꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯛꯄꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ 30ꯗꯨ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ 3 ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯎ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯇꯣꯟ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯃꯃꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯎꯊꯛꯇ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯩꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯔꯅ ꯎꯔꯛꯇ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯎꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯎꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯎꯗꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯎ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯥꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯎ ꯊꯨꯗꯦꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ 9ꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯔꯛ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯐꯨ ꯃꯍꯤ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯧ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯎꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯔꯛꯇ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯩ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯂꯦꯛꯆꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯆꯦꯡꯄꯥꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯌꯥ ꯊꯪꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯈꯥꯏꯕ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯆꯩꯇꯨꯞꯁꯤꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ 4-5 ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯪꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯃꯦꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯒꯨꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠꯆꯞꯄꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯛꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯅꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ
भाप तानखी किमनखिबना सोरकन होनखिद्रे लाइगे नोंगदमदगी चाउख्रबा मिदु सिंग वालादुना महक सिंग लौबा मपानदा चटख्रिङाइदा मखोइ फलाङ अदु होगाइरगा चेन्थोरखी मखोइ अमम्बदा लाक्पना कनदि चेन्बा ngamde असुम तौरिङाइदा निपा अदुना सिंग पुरगा इमुंगदा चंगलक्तुना थादबदु मखोइना ताखी महांगना तानरक्लबदि सोइदना फंगनी अदुनादि एकोइना चेलिबा लंबी असिदा अमुक खरा हंजिलगा लोलसी हाइनादुना खरा हंजिलगा लोटखी निपा अदुना मखोइ लैरमद्रबदा सावरदुना मखोइना सटखिबा लंबी अदुदा थुना दंग दंग लाउना लाखी मखोइ तरेतु कीमना लोइख्रे निपा अदुना मखोइना सटखिबा मफमदु यौरकपददि लंबी लेखिद्रे मदुदा महांगना लैना लैना कोयंग येंखी अदुबु उबा फंगद्रबदा महक अमु हना मयुमदा हंजनखी मखोइ पुनमक थवाइ याउद्रबगुम लैखी मदुदगिदि मखोइ तुमिन्ना चेलखी अहिंग तुमदबा मखै लाखी मदुगी मतुंगदगिदि मखोइ असुम लाकपदा हाउखुल अमा थेंगनरमी मखोइना खुल अदुदा चंगदुना साक्षारमी मदुदा निंगथौ अदुना इसासा नखोइबु लौ संपोट खोइबा हैबा याउरिबरा अखोइगी खुल असिदी मी नेक्तुना लौ उनै हाइरखी लौ परी अमा खोइबदा लुपा यामना पिनै हाइरबदा मखोइ अनिदि निंगथौगी लौ खोइनबा मफम अदुदा लेहौरे अतैना मैमेमदा हनखरे नोंगालबदा हाउ निंगथौगी नुपि अदुना मखोइ अनिदा चाना थंगनबा पोट अमदी केरोसिन थाव याउबा पेपा अमममगा चाउथोइ अमसुंग मागी मरुप अदुगी लांगलदुना खुल अदुदगी अरापा सिंगोल अमदा लैबा लौफमदा मखोइ अनिबु पुरे मफम अदुदा लौसंग अममम सादुना थमलेबा अदुदा इरोय अमममगा लांगोना चिंबा पोट पुनमक छिनरमले मखोइ अनि संगतिनदि मरमदि लौफमदु यामना लापनै मखोइ निपा मचिन मनावनिसु लौफम अमदा लौसंग अमदा लैरमी हाउ निंगथौगी नुपि अदुना सुमना छिनरमी नाखोइ नंगी संगदा नुमि ताद्रिङाइदा चाक चाथोक्लगा इरोयसिंग अदु पुनसिलगा थोंग मापाना सिदा खाउदा याउरिबा चप्पल मकक्सी मै थादुना थमु थोंगसि फजना लोलु नुपि मानबा खोंजल कौरक्लबदि खुमलुगनु हाइरमलगा चटखी लौसंगसिंग अदु यामना चेक्सिना खाइ अपिकपा उ मचासिंगना यामना कुंगना फैदुना योपि येइदुना थम्मी मखोइ अनि मागी संगदा थोंग थाक्तुना चाना थंगनरबा मतुंगदा नुमित ताद्रिङाइदा इरोयसिंगदु फाजनदुना कमै फजना सेम्बिदुना थम्बिरे अदुगा चा थक्तुना लैनरे मफम अदु नुंथेलगी पुंग 3 मखाइ तारकपदगिदि नुमित मसक उदे सिंगसिंग इकोइ क्वेश्चनदुना लै मखोइ अनिना लैनरिबदुसु कौनबदा खरा वाना तानै अदुना मखोइ नुपि अदुना हाइरमबगी मतुंग इना थोंग फजना थिंगदुना अकनबा उगी सैना फैना ngaktuna लैनखी मखुता थांगा चौबा पाइबे याबा अममम टॉर्च लाइट अहनबा अमममगा थंबिरमी चाउथोइना यामना सेक्शनना थावरांग तौदुना फमुंग अदुदा हिपतुना लै असुमना लैरिङाइदा संग अकोइबदा मोरे हंगोइगी मखोनगुम सेक खोंगलखी मधु फावदा चाउथोइ थोइना थौसारमदे मधुगी मतुंगदा संग अकोइबदा प्रेक लाउबा मखोना चलगले मधु ताबदा चाउथोइ नुपि अदुना सिनरमबा निंगसिंगलगले महांगना मखुता थांग अदु पाइरगा लैरे संगी मताइदना मीना चटपगुम चटुना लैबदगी चाउथोइना थोंग हांगदोक्तना नुपीगी मखोल ओइना तमो हाइना कौबगुम कौरखी मधु ताबदगी चाउथोइ कीबा होरखी मधु फावबदा थोंग हांगदोक्त्रबदा मपानदा लैरिबदुना थोंगदु नमलखी मधुदा चाउथोइ तफम खंगलक्त्रे महांगना हाउ निंगथौगी नुपीना हाइरमबा चप्पल मकक मै थारगा थोंगबानदा थमु हाइबदु फावबा काउथोखरे महांगना मखुत येता थांग अदु पाइरे ओइना टॉर्च लाइट पाइरगा थोंग मनाक्ता लेप्तुना लैरे मधुदा मपानदगी अदुना मखुतना संगी अकोइबदा फैरिबु उसिंगदुदा पाइदुना थुदेक्नबा कन्ना होनरगले मखोलसु कन्बा हेंगलगले ngangbagum khekpagum tawrle maduda chauthoina tos to kaptuna thong ahobada yengi mahna musin muba matu chomba bidungna tawba ama ure
Madu urubadagi chauthoi kibana makhol iphai phairaduna thangna lairiba machan manau adu tanaba kanna kaurakhi. Thangna lairiba ichine nausing aige thawai amukta kanbiu. Nakhoi khara thuna lakpiu. Madu hairubadagi mapandagi aduna mana ningliba adu thonghauraroi khanduna chaukhraduna sangadugi phairibu usingdu thudeknaba kanna honarakle. Chauthoi masam mana sapcha yumkhatkre. Makon nekna hoi ichine nausing nakhoi khara thuna lakpiu laurki. Maduda mapandagi aduna sauraduna mayana usingdu sikthatpa horakle. Chauthoi magi matu adu uraga tafam khangdaduna thawai amukta kanbiu haina laurakhi. Madu thangna lairiba machan manau aduna hana makhoina thengnakiba soidana thoklamlagani khanaduna makutta mainam asangba mamam thang amamam pairaga lakhi. Makhoi khara lapna banina pak yaurakhidi. Maduda chauthoidi masadu humangna pumlop lupki. Handakti mahak tafam khangdaduna torchlight adu leipakta thadaraga makut anina thang du pairaga leire. Matam asida mapandagi aduna udu mayana khara khara chikhai bo horakpana makut thingjanba horakle. Matam asida machan manau anidu khara khara naksilakhi. Makhoina naksilakpa matamduda sangadugi manakta hainau pambi ma hauriba aduda chongkhatuna leikhi. Machan manau yausilaktuna sangadugi manak yauraklabada hainau pambida leiba adu hainaudagi kanna chongkhi. Mak paikhibagu mali. Thong hangdoklo aikhoi lakle hairabada chauthoi gyan mangkhiduna thong adu pak hangdoktre. Machan manau anidu thong hangdo haina kanna laurabada chauthoi gyan laktuna thong hangdorakle. Makhoi hum chauthoi na mayaida chalhanduna makhoi gi sangtamna chaminakhi. Ahing duma chauthoi tumba yakhidre. Mamita mana ukiba sakpa maduda uduna leire. Nong hek nganbaga magi mapot masai punamak loisiladuna mamanabadugi manakta chatuna ngarangi thokiba punamak tamladuna aidi chatlage nahak lehaukhige haibra chatlasi haibra hangki. Maduda mamanabaduna aisu lehauba ngamlaroi chatlasi haiduna chapminakhi. Makhoina mayum yorobada thokiba punamak tamki. Maduda magi nupi thabatona handakti bungo langphai sakpiraganu haina kapsaki. Matam khara leiraga khongangi mamanaba singda uyanba chatnabagidamak mabusu horakhi. Maduda chauthoi thabak sudana laithokpadu yamna hainaramdi aduna mayam uyanba chatpada yawki. Makhoina numit kharani khola saduna leiraga uyalakpa horakpada nongma chauthoina uyananabagi u phajaba therakpada asongba uraktuda misu manba matudi yamna chomba mamit yamna lauba makhoi ani hum leirami. Makhoina mahaki manakta hek changlakpaga chauthoi gyan mangki. Makhoigi masada mibu gyan manganba sumatpa ngamba sakti ama yaubagum makhoiga thengnabada gyan mangduna leiringaida makhoina chenduna chauthoi pukhre. Makhoina leiriba awangba chingduanda makhoigi mahum mako leiriba adu dam hakpu khara chaubi aduna pusinduna thamkhre. Mahagi makhong khongya adu maraina lekthokduna chatpa yadanaba thammi. Chauthoi makokte yong tupi ama upi phigi khumuk ama tongi maikhet churup tupi gi manungda hapi. Pomna maksi mahakti karisu khangkhidre. Makhoigi makon sila singma phone gi mawongda una mayamna taisenduna phajana lumna basai tumada madugi manungda sangsenduna tumi. Migi murti su manba yongi mawong su manba nupi asina magi sanaba ahawba uhai pisaduna mahakpa thami. Mahagyan tadana mana hairiba punamak yaduna leiminakhi. Asomdana uyaminaba punamangna mahakpo thiba phangkhidre. Mayumda mahak mafam khangkhidre haina pau pikhi. Uyan masing aduna tha khara leiraba phawbada mahak thiba khangdrabada mahak sikhre khaladuna mahaki karmana singba pangthokkhre. Mahaki nupi thabatondi angaubi kumle. Apikpa masadu yengjaraga mapuroibabu toina kaujaraduna kapsakhi. Asumna su sonjaki helairaba nahaki akan masai thiengna aigi ipuroibabu punsi pikhamnakhibani adumapu aigi ibungodi siramlagani haibasidi aigi thamoina thajaba ngamde. Ahingi mamai oiraklabada laibak thirabi thabaton mapuroibigi wakhalna thamoi maisak oiduna tumba chaba changdana leirakhi. Mahaki mamangda
Chauthoi makoi marang ichom chomladuna masam mana isong songna yamna wana laktuna Thaba nahak yamna warabra ehak nangi nanakta soidana lakhigani aina lairabo oibadagi nahakpu yamna wahalle nangbu yamna warabra isa aduna karam tawribage ehak namana sabu yamna uningle nakhoi gi nasak udabada ehak yamna ware handakti ehak amu hanna arapada thabuk chalaroi hairakhi Thaba ton mikap tholaklabada mabungona wana lairibadu ningsinglakhi mabungona mapuni nungsina mangonda hairambo waisingdu ningsinglaka makhon thongna hengna kapladuna kari matawno ibungo nanai nupi aigi mangda takpiramliba wafam adubu nanai gi thamoi kaina ba takpiramlibra aigi thawai asinadi ibungo sikre haiba simadi sukta thajadi nanai ne ibungo gi dharma kaijadribi oirabadi ibungo bo amu hana seba phangan biu haijaraga thamoi puba ngamdaduna hingna makhon thona kaplagle mabungo ge wakalda amu hana tom thaba yadre kaptuna hinga tuma lenkhi aduga uyanba sing adusu nongju thamatam oiraktuna mayumda hanarakhi makhoina khanakhi handak chauthoina manghauri basi yamna ngakre mahak lamina sianba oiramgadra natraga karam tawribano khangdre mahaki chanupi Thabaton gi mataw yengba ngamdre aduna aikoi magi manakta chatkataba nungaitre asomna ngana duna leinakhi asomduna lammi nupi aduna magi sanabu ohai amun basing marang kaina puraktuna ising phajana pithaktuna mabu section senaduna leikhi marakta makhoi gi mamanabi mayam chu lakhi makoina lokta chatuna masam sing adu aikoi gi nupi singna singhi lujabako makhoi sulujai aduga makhoi lokta gi waikhu su phaduna hingna sai makhoi su taibong migom punna chaminai makhoi zat asi nipa tangi nupi na masing yamba heli makhoi taibang mibu yamna pamjai aduna makhoina chauthoibu khongyada maraina lekthokhtuna chatpa ngamdana batawribani asumna laiminarakpana nongju thaloisinkhiduna hanagi uyanba kangbudu amu hana uyanba lakhi makoina hanagi khola saramba adudagi khara kakhalaga anauba khola saraduna makoi miyam laiki makoina sak thungbagi maikhu kari badu chauthoina nomadi urure madu ubada mahakna khalli masigi tanja sida agi laibak yenghorage khanduna laiki chauthoidi sai ama chak chaba phanglaktrabana ohai saduna hingbana mayang ikang kangselle masamana su isong lammi uyanba singduna nongma gi asum uyan silakpana mana lairibadu yamna naksilakle maduda mahakna khali ai hak tanjasi nantu anba yadre laibak yenghorage asumna lairingaida lammi nupi asi masa ma pukle magi tinabi sing aduna makhoi gi sananabu ohai pudana numit khudingi lakhi mahakna chathoktrabanina chauthoidu upai leiramdi asumna thama helaklabada lammidu magi makonda macha thanamlaga nongmadi mapuroibagi uhai thiba chatpa horakhi mahakna chauthoibu asuki matik nungsijana pamjana seba tawjakhi adumoinamak miyoibana tawba sebanadi luba nanba helabasu lammi aduna tawjariba mabu nungsijaribadu uraga chauthoidu wakhandi khalakhi jat manadraba mahakna aibu kayada nungsibiriba aidi nangbu thadokpa tare nangna aibu warauganuko aingonda nangna dos tawrakkanu aikoi ani jat manati aina miyoibagi mapokta poklore aduga nangna mi sunatta sa sunatta poktuna aikoi ani gi marakta achawa pallamana thingduna leiri asumna khanduna nupi aduna uhai thiba satkringaida makhong khongya ani du sheliba phidu machet ani thokna lauraga yashillaga uyanba singna leiriba khola du tamna chingthaktagi tharo ontharakpada khola dugi mathakta tasilakhi maduda sakchaduna leiriba mayam aduna kari pono ama ikhoigi sangi mathakta tariba sibu haiduna makota khulai paina duna yengbada chauthoina laurakhi mayam punamak ai chauthoini maduda mayamna kholagi mathaktagi chauthoibu lauthaduna yengki chauthoi heng saduna leiramki matam maduda lami nupi adu apikpa machadu puraklaga yangna pairakpagum lakhi mahakna khekladuna kaplakhi
Mamita mapi taraduna marondi khangdana khekladuna kapsaraduna chauthoibu munna yengjaraga pikliba machadu makhong ani du pairaga tangkhai tana segairaga tangkhai amana chauthoina leiba maikaida honjanuna thanamlaga kapladuna chauthoibu munna yenglamlaga segairaba angangi tangkhai amadu puraga kapna chatki maduda makhoi mayam ngangna yengnaduna lehauki mayam aduna ising lumladuna chauthoibu irujabire masam kakpire Hujan so kakpiraduna makogi yarpa thoiba phi piraduna hongdo handuna leikri sauthoi haujikti masamana kaktuna irujaduna leirabada gya lausing lagle mangna hana selamba phi punamak mai thadoktuna mayamna taiden pungphai sing luptuna anama hapuna makokthok pikhi adubu ahing thengjelaglaba matamda LAM-MEE nupi adu sangi manakta laktuna kappaki makhon makoina taki Makoi mayamna mahaku makoigi sangaduda ningthina thambiduna numit mangani surakpada makoina ublakpa khumuk achaba ma mahaku tonghalle aduga makoi nipa aniga loinana mayumda thilanki mayum yaurabada thabato na mapuroi babu amung hana ujaba phangjabada kayaki matik haraujaki nungaijaki bana thumat khiduna mabungobu konjaraga hingna kablakki masadu sumapabu Ujaba phangbada hainingai leitana haraujaki mapa macha makoi hom kapminaki masigi matungdagidi amu hana chauthoi langphai chatkidre matanga swaida wari siloisinjare laglaiba laiba pokpada anagba wari amada mayanga puna muk thengna minarasi